Now we are talking about the how to select the cable size. In the electrical wiring system, we need to select the cable size. In this case, we have to follow the cable selection procedure. Cable selection procedure using the standards. So the Austrian standard 3000H is utilized. So firstly, we have to find out the load current requirement. What will be the load current requirement? We have to find out the total maximum demand, and then we determine the current carrying capacity. So consider the factor affecting the current carrying capacity across the we have to utilize a AS3000 and the AS3000A standard. Determine the factor affecting the current carrying capacity. Then we have to select the selection of maximum cable size based on the current carrying capacity. So if you know the current carrying capacity, we select the maximum cable size, and then select the maximum cable size based on the voltage drop limitation. Then you find out the voltage drop, and then we find out the cable size, and select the minimum cable size based on short circuit performance. So depending on the short circuit performance, we select the minimum cable size. Those 5 steps have to be followed to select the cable. တက်စင်တဲ့နေရာမှာဆိုရင်ဒီဟာတော့ဘယ်လိုဝါယာအမျိုးအစားကိုရွေးချယ်ရမယ်ဆိုတဲ့တော့စီကန်းတွေရှိတယ်အဲ့တော့ Australia Standard AS3000 နဲ့ Australia Standard 3008ကိုအသုံးပြုတယ်ဒါပထမဆုံးဒီလိုဝန်တွေကနေလျှက်စီးရဘယ်လောက်ဆွဲနေတယ်ဆိုတာကိုမှရှားရမယ်ရှားတဲ့ခါမှာဆိုရင် AS3000 ပုံပြီးရှားရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီဝါယာဂျိုးကနေပြီးတော့ဘယ်လောက်လျှက်စီးကိုသဲဆောင်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့စွမ်းရည်ကိုလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ AS3000 နဲ့ 3008ကိုသုံးပြီးဆွဲရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာဆိုရင်အသေးအငယ်ဆုံးဒီဝါယာ site เนาะဒီလျှက်စီးကြောင်းပယ်နိုင်တဲ့အငယ်ဆုံးဝါယာเนาะဝါယာ site ကိုဝါယာအရွယ်အစားကိုရှားရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီเนาะဝါယာအရွယ်အစားကိုမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီဝါယာအသုံးပြုတယ်ဆိုရင်ဘိုးအားဘယ်လောက်ကျဆင်းမလဲဆိုတာကိုကြည့်ရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီเนาะဒီ short circuit ဖြစ်လာတဲ့မှာဘယ်လောက်ခံနိုင်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းအသုံးပြုပြီးတော့မှเนาะဒီအချက်ပါအဆင့်၅ဆင့်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီဝါယာရဲ့အရွယ်အစားကိုရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ် So then, in this case, the installation condition and the externals are influence. When we are installing the electrical installations condition, external factors also influence on it. So in this case, what factors are affecting is this is for the ambient temperature. Ambient temperature is affecting. So that this is for the cables ambient temperature. What will be the outside low condition? Outside low condition is ambient temperature and the cable thermal insulation, whether cables are enclosed or unenclosed, grouping of cables, direct sunlight and the varying loads. Those effects are impact on the selection and the installation method. Now, why are you in the camera so not the over a chatty as we not all that they are mushi? The I might see the lady a pujino. Now I'm a don't you that why are they a pucanine, kukan puro. Now we why are the Oma? 背ထားသလားမ背ပဲထားသလားဆိုတာဒီနောက်ပြီးဝါယာကိုဘလို့เนาะပေါင်းစည်းပြီးပြုလုပ်ထားတယ်နောက်ပြီးနေဓာတ်ရိုက်ကြသလားနောက်ဝန်ရဲ့လျှက်စစ်ဝန်ရဲ့ပြောင်းလဲမှုတွေအဲ့ဒီအချက်တရားဆိုရင်ဒီဝါယာတွေကိုတတ်ဆင်တဲ့အခြေအနေတွေကိုမှဩဇာသက်ရောက်တာဖြစ်တယ် And therefore the now we based on here we the from the low condition we determine the maximum demand determine the current requirement so that from the circuit we determine the maximum demand and current requirement and decide on the installation method for cable, which methods you will be using, whether you using the enclosed or the unenclosed method, we have to decide. And then in a single circuit, there will be the rule of circuit that there are two kinds of conditions. In a single circuit, we have to determine the appropriate table. So AS3000 is a table you utilize, and we have to find out the how will be the derating factor. And when the group of the circuit, we also utilize the derating table. You have to utilize the derating cable. And then the derating water necessary, we have to determine the derated current. And then for the knowledge of the environment condition, we concern about the environment condition, decide on the factors or the factors that could cause a further derating. So therefore there's an environmental condition also impact on the derating of the cable. And then we have to determine the ambient sensor, swing factor, or the ground depth, or the swing thermal resistance we have to concern. And all the current value divided by the gradient factor, and then we have to determine the minimum current carrying capacity for the cable circuit. We have to find out. Those are the steps that we have to utilize to select the cable site. You know, the essential don't be on these now via joy USA you are my kitty. A Pramazoma so in a Paramaso, Tilo, no, some man there, the Panama, so it's a blouse seen it as well. Shame, Piloma Pen, Nilanet, Tassing, Kaumane, Uma, underground Tamala, overhead Tamala.
公主ထဲမှာတက်မလားအဲ့ဒီစနစ်ကိုရွေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပတ်လန်းကတစ်ခုတည်းဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်ပတ်လန်းတွေစုပေါင်းတာဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်တစ်ခုတည်းဆိုရင်တော့ဒီတက်မှတ်တဲ့ဒီ table ကိုအသုံးပြုပြီးတော့အဲတတ်မှတ်တဲ့စာ deleting factor ကိုရှာရမယ် deleting factor ကတော့လျှက်စီးကြောင်းကိုပို့ short ပေးရမယ်ဒီလိုနော်ကိန်းတွေကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်တကယ်လို့အုပ်စုနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲအဲဒီတတ်မှတ်တဲ့ deleting factor ကိုအဲဒီအုပ်စုဇယားတွေသုံးပြီးရှာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမူလလျှက်စီးကြောင်းမှာအဲ့ဒီ deleting factor သုံးခြင်းအပြင်တော့ဒီလိုတော့တတ်မှတ်တဲ့ဒီလျှက်စီးကြောင်းတန်ဖိုးပါပါနာကိုပို့ပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်စဉ်းစားပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေလည်းထည့်စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပတ်ဝန်းကျင်တွေအားဆိုရင်တော့ဘလို့တော့မြေကြီးရဲ့အခြေအနေရှိမလဲစောက်ဘဲအနက်မှာဒီဝါယာတွေကိုတွယ်ထားသလဲနောက်ပြီးတော့မြေကြီးရဲ့ဒီကိုအပူတည်ဆောင်နိုင်မယ်အဲ့ဒါတွေကိုစဉ်းစားရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီတတ်မှတ်တဲ့တန်ဖိုးတွေကိုအဲ့ဒီ deleting factor နဲ့စားပြီးတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့တို့ကကားလျှက်စီးကြောင်းအနည်းဆုံးတည်ဆောင်နိုင်တဲ့ဒီဝါယာအရေးစားကိုရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ်So that there will be the in this case we write down the equation total voltage draw is so the voltage draw due to three phase load divided by root 3 so when you are using the three phase system in this case we have to find out the voltage draw so for the single phase voltage draw is the voltage draw due to three phase draw divided by root 3 this is the way we calculate it အဲ့တော့တို့မှာ three phase system နဲ့ single phase system ရှိတယ်အဲ့ single phase system မှာရှိတဲ့ voltage draw လာဆိုရင် three phase voltage draw မှာ root 3နဲ့စားမှာဖြစ်တယ်in the meantime we also calculate for this one single phase three phase multiplies this is for the voltage rating so this is the unit voltage can be there single phase unit voltage is equal to the single phase 0.866 multiply three phase voltage rating unit voltage is equal to 0.86 multiply single phase unit voltage and also when we are changing the three phase unit voltage to single phase unit you multiply with the 1.555 အဲ့တော့three phase unit ပိုအားကိုမှsingle phase ကိုပြောင်းကျင်တယ်ဆိုရင်1.555 နဲ့မြောက်ရမယ် single phase three phase unit ပိုတွေပြောင်းကျင်တော့ 0.866 နဲ့မြောက်အောင်မှာဖြစ်တယ် so this is the typical installation diagram of this system so firstly we coming out the consumer main after this main circuit board MSB and sub main distribution circuit board DSB and the sub circuit and that's this is and then we using the consumer load so this is what the typical electrical installation diagram တော့ဒီမှာဆိုရင်တော့လျှက်စစ်ပတ်လန်းပုံစံဖြစ်တဲ့ပထမဆုံးသုံးဆွဲတဲ့လိုဝင်တွေကိုလည်းတည်ဆောင်တဲ့လျှက်စစ်ပြီးတော့မှအဓိက main clock ကိုသွားမယ်အဓိက main clock ကမှအဆင့်စက် main ကိုသွားမယ်စက် main ကဆိုရင်တော့တည်ဆောင်ရတဲ့ wire ကျိုးအဲဒီမှာ distribution board ကိုသွားမယ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံး final ဆက်စားကြည့်ရမှာအဆင့်သုံးဆွဲတဲ့ outlet ကိုသွားမှာဖြစ်တယ် so that there will be this how we also determine that so in this case this is those are the problems are we have to determine the kind of the load and we have to we find out the load group and then we have to make the calculation in this case we have to utilize the ASR 3000 standard depending on the kind of the installation we categorize the load group and then we follow the appropriate clause and we determine the current so this is the way we determine all the light all the GPO voltage water heater we classify the load group across the AS 3000 table and then we follow the appropriate clause and then we determine the current contribution အဲ့တော့ဒီလိုဝန်တွေကိုဆန်းဆောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင် AS 3000မှာဆိုရင် table တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ table မှာဆိုရင်ဝန်ရဲ့အမျိုးအစားကိုမူတည်တော့မှဘယ်လိုဝန်အမျိုးအစားလဲဆိုတော့အမျိုးအစားကိုသတ်မှတ်လိုက်မယ်သတ်မှတ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီသက်ဆိုင်ရာညွှန်ကြားချက်တွေကိုလိုက်နာပြီးတော့မှဒီလျှက်စီးကြောင်းကဘလောက်အဲ့ဒီဝန်ကနေပြီးတော့သုံးဆွဲတယ်ဆိုတာကိုတွက်ချက်တာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒါ maximum demand ကို AS 3000သုံးပြီးတော့တွက်ချက်မှုရဲ့ဥပမာတစ်ခုဖြစ်တယ် so this is for those problems are example are regarding the maximum demand calculation ဒါဆို maximum demand ကိုတွက်ချက်တဲ့ဒီဥပမာတွေရဲ့ဥပမာပြတာဖြစ်တယ် the next one is we talking about the short protection when the electrical fault happened in this case we had to cut off the circuit before the fault current reaching the maximum value so that time the circuit breaker should be appropriate to operate it အဲ့တော့ဒီမှာ electrical short ပြတဲ့အခါမှာဆိုတော့ဒီ fault ကအပြစ်ဖြစ်တဲ့လျှက်စီးကြောင်းကအမြင့်မားကိုဆိုမရောက်ခင်မှာဆိုရင်ဒီလျှက်စီးကြောင်းပတ်လန်းကိုဖြတ်တော့မှာဖြစ်တယ်သက်ဆိုင်ရာ circuit breaker တွေဖြူเสียဆိုရင်အဲ့ဒီအရေးချင်းနဲ့ကိုက်ရမှာဖြစ်တယ် so those are we also call this category of fuse ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒါသုံးဖြူတဲ့ fuse အမျိုးအစားတွေဖော်ပြကြရင်ဖြစ်တယ် also that we also talking about this type of the fuse fuse အမျိုးအစားတွေဒီမှာဖော်ပြထားတယ် so those are the diagram of the type of the fuse ဒီမှာဆိုရင်တော့
ဒါ fuse မျိုးစားတွေရဲ့ပုံပြသထားတာဖြစ်တယ် this is a fuse category and in the meantime this is for the circuit breaker ရဲ့ပုံဆွဲပြထားတယ် and this is a typical construction နဲ့ circuit breaker so circuit breaker တစ်ခုရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံဒီမှာပြသထားတာဖြစ်တယ်အတွင်းတိဆောက်တဲ့ပုံ circuit breaker ပတ်လမ်းဖြတ်ခလို့ပြထားတယ် those are also the external view of the circuit breaker အပြင်ကပုံပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် and those are also the programmable circuit breaker system program ပုံပြီး circuit breaker ဖွင့်ပေးတဲ့စနစ်ရဲ့ပုံပြထားတာဖြစ်တယ် so in this case we also have to determine the appropriate consumers requirements for the electrical wiring outload we utilize so this is for the block diagram explain the operation of the circuit breaker system ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီ motor ကိုထိန်းသိမ်းတဲ့စနစ်တစ်ခုရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံကို block diagram နဲ့ဆွဲပြထားခြင်းဖြစ်တယ် those are the motor control unit motor ကိုထိန်းချုပ်တဲ့ unit ဖြစ်တယ် and also then we also happen that R4 ဆိုတာ R4 can happen in the power system so electrical R4 is on the supply system to installation R4 can happen on the adjacent installation in the wiring accessories within the appliance and the luminaires of the switchboard where the R4 can happen so R4 တော့ဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုရင်တော့ဒီ supply system ကနေပြီးမှ installation အထိ R4 ဖြစ်နိုင်တယ်သက်ဆိုင်ရာ installation တွေနားမှာလည်း R4 ဖြစ်နိုင်တယ်ဒီ wiring accessory တွေနားမှာလည်း R4 ဖြစ်နိုင်တယ်သုံးဆွဲတဲ့ပစ္စည်းတွေမှာလည်း R4 ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့သုံးဆွဲတဲ့မီးစနစ်တွေတောင်လည်းပဲ R4 ဖြစ်နိုင်တာဖြစ်တယ် so this way these are all the wires are continuities are the earthing system so this is for the electric earth system ကိုဘယ်လိုတက်ဆင်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်this is the connection of the electrode ဘယ်လိုတက်ဆင်ရတယ်ဆိုတာကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so those are the typical views of the earthing system ဘုံအချတဲ့စနစ်ကိုရှိမယ် so at the earthing system you can see the three-way star point we connected to earth and this way we just earth ground wire this is a neutral wire and earth is a combine and this is the main switchboard so active wire go to the kilowatt hour meter then this one go to the active switch and then go to the fuses and then go to the load in the meantime neutral wire is connected to the consumer supply neutral link this supply neutral link connected to the consumer neutral link though neutral is connected to all the individual load all the loads are connected to earth and connected to the ground အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် three-phase supply မှာ star point ကိုမှအကိုဆက်ထားတယ်ထို့အတူပဲအဲ့ဒီမှာ active wire လာဖြူဆိုသွားတယ် kilowatt hour meter သွားတယ်kilowatt မှာအထွက်ကဆိုရင်တော့ main switch ကနေတစ်ဆင့်ဖြူစီကနေပြီးတော့ဝန်တွေကိုသွားတာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ supply neutral ကနေပဲ supply neutral link ကိုသွားတယ်အဲ့ supply neutral link ကမှတစ်ဆင့်သုံးဆွဲတဲ့လူရဲ့ neutral link နဲ့ consumer neutral link CNL ကိုသွားတယ်ပြီးတော့မှ neutral wire ပေးတာဖြစ်တယ်အရာဝတ္ထုတွေရဲ့ကိုထဲသတ်စုကိုထဲကိုမှအဝါယာနဲ့ဆက်ထားပြီးတော့မှဒီ ground ကိုချထားတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်အိမ်တစ်ခုလုံးကဘယ်လိုဝါယာဆက်ရမယ်ဘယ်လိုချရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် so this is the typical also the typical connection of this earthing system for the whole building ဒီမှာဖော်ပြထားတာကဘာလဲဆိုရင်ဒီစနစ်တစ်ခုလုံးကိုမှ ground ဘယ်လိုချရမယ်နော်ဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် so this was the kind of the earthing so this is the earthing here all the motor body we connected to this earth ဒီမှာဆိုရင်ဒီ steel ခါးပိုင်းကိုအနေဆက်ထားမယ်အရာဘုရုတွေကိုထဲကိုလည်းပဲအတင်နဲ့ဆက်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပုံပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် so this is also the we can utilize a leakage circuit breaker when the system got the earth and in this case this circuit breaker should be connected so this is for the leakage circuit breaker connection so what we connected is the supply coming here go to the kilowatt hour meter and go to the this one with the main switch and then go to the individual load. In the meantime, this is also connected to the earth circuit. So there will be two electrodes. One electrode is connected to this electrode. The electrode and the supply electrodes we connected to the voltage coil. This voltage coil is energized this conductor. This conductor is connected in series with the active wire line. Therefore, when the ground fault happens, the voltage between this ground fault this point and this point will be risen and this one will trade off the circuit breaker so the whole system will be trade off အဲ့တော့ဒီပုံမှာဘယ်လိုတက်ဆင်ထားလဲဆိုတော့ဒီနော်အရာဝတ္ထုတစ်ခုခုကနေပြီးတော့ဒီတို့မှာဆိုရင် insulation ကိုမကောင်းတော့နော် ground ကိုသွားမိလိုက်တယ်ဆိုရင်အကိုသွားမိလိုက်တယ်ဆိုရင်နော်လူတွေအန္တရာယ်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုဖြစ်လိုက်တာနဲ့အဲ့လိုနော် wire ကျိုးမှာပေါက်သွားပြီးတော့နော်အကိုဖြစ်လာတာနဲ့တပြိုင်နက်စနစ်ကဖြုတ်ချဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီစနစ်မှာဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီမှာဆို active wire လာတယ်လေယာကနေပြီးတော့မှ kilowatt hour meter နောက်ပြီးတော့ဒီကနေပြီးတော့မှနော်ဒီ
ဒီလုံဝန်သွားမယ်အဲ့မှာဆိုရင်ဒီမှာ circuit breaker ကိုတတ်ထားတယ်နော်အဲ့ဒီ circuit breaker ကိုအလုပ်လုပ်တဲ့ coin ကြတော့ဘယ်မှာထားလဲဆိုအဲ့ဒီ coin ရဲ့တစ်ဖက်ကသူ့ကိုနော် ground ကိုချထားတာရှိတယ်နောက်တစ်ခုကလည်းပဲဒီအဓိကအိမ်မှာရှိတဲ့မြေဆိုင်စနစ်ဒါကတော့အဲ့ဒီရာဖရုရဲ့နော်ယာယီမြေဆိုင်နော်ရေလှုပ်ဆောင်ဖို့တဲ့မြေဆိုင်စနစ်အဲ့လိုထားတယ်အဲ့တော့အိမ်မှာနော်ဘာကျိုးပေါက်ပြီးတော့တတုကိုယ်တယ်ပေါ်ချက်စစ်ရောက်လာတာနဲ့ဒီ voltage တွေဖြစ်လာတယ်နော်ဒီ voltage ဖြစ်လာဒီ voltage ကဘာလဲဆိုရင်အဓိက ground ချတဲ့ point နဲ့ဒီအရာဖရုရဲ့ ground ကြားထဲမှာနော်အဲ့ဒီကြားထဲမှာဖိုးအားဖြစ်လာတဲ့အဲ့ဒီဖိုးအားကနေဒီ clock ကိုဖြုတ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီ clock က active line နဲ့ဆက်ထားတဲ့ဆိုရယ်ဒီ active wire ဆိုရင်ပြုတ်သွားတာဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်မလို့အဲ့တော့အရာဖရုတွေကနော်အန်ဒီရရှိလို့ ground ကိုကျနိုင်တာလဲဆိုတာနဲ့အဲ့ဒီမှာဆိုလျှက်စစ်ကတတုကိုယ်တယ်တွေရောက်လာတာနဲ့အဲ့ဒီ clock က automatic ဖွင့်ပြီးတော့စနစ်တစ်ခုလုံးပတ်လန်းဖြုတ်ချလိုက်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုရင်ကိုကအဲ့ဒီအပြစ်ကိုမဖယ်ဘဲနဲ့ပြန်ပြီးတော့နော်လျှက်စစ်ကိုပေးလို့မရဘူးအဲ့လိုအန်ဒီရလုံးကြောင်စီစဉ်ထားတာဖြစ်တယ် So this is the kind of this electro ground electro connection line to this is for this wall box electrical installation diagram you can see it